badan kita akan confuse. Sebab tu kena vaksin setiap tahun. Sebab badan, influenza tahun ni biru coklat. Okey, tahun depan pun prepare biru coklat. Tak, tahun depan keluar coklat hitam. My name is Yazli Yohana, okay? Currently dekat KPJ Ampang Puteri, okay? Sebagai pakar penyakit berjangkit atau infectious diseases. Kita deal dengan makhluk-makhluk halus, okay? Diorang panggil bomoh, pawang. Kenapa kita vaksin setiap tahun? Alright. Okay. Sebab tu influenza beza dengan benda lain, betul pandai. Yelah, tadi doktor cakap dia pandai. Betul. Kenapa dia pandai? Bila ada outbreak influenza, apa yang you baca kat surat khabar? Dia ada mention H, dia ada mention N. H1N1, H5N7, H10, bla bla bla. H dengan N tu lah yang menyebabkan dia boleh elak daripada kita punya immune system. H stands for? Hemagglutinins, N tu neuraminidase. Okay? Maksudnya H1 N keluar. Okay. Tahun ni baju biru, seluar kuning. Tahun depan baju merah, seluar ni. Badan kita akan confuse. Sebab tu kena vaksin setiap tahun. Sebab badan, influenza tahun ni biru coklat. Okey, tahun depan pun prepare biru coklat. Tak, tahun depan keluar coklat hitam. Tumbang. So tahun depan punya vaksin, kita bagi vaksin coklat hitam. Sebab kita boleh predict strain apa yang akan monopoli season tu. Nak jadi lagi teruk, tahun ni dia pakai macam ni, tahun depan dia pakai baju raya. Itulah jadi pandemik.